Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub uas ntuj los nag heev, kuj tsis los loj npaum li cas thiab yom, tab sis mas niag ntuj zoo nkaus li ntxoov ntxoo los yog ntxhoo ntxhoo li Hmoob hais, ces tsis muaj siab mus ua dab tsi. Ces yog li ntawd kuv yuav los tham ib nyuag qho lus hais tias txoj kev cia siab ua rau peb yuam kev tau. Es yuav muab tham cob coo rau peb txoj kev tu qaib, ncaw qaib, tsis tham txog lwm yam. Muaj tej yam mas peb muab khaws cia rau peb lub paj hlwb mas khaws cia ntev ntev, tsis tshem tawm li yom. Ces yog li ntawd tej yam ntawd ua rau peb yuam kev tau. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov neeg ua YouTube no ces cuag nkaus li peb pheej tsis muaj secret, tej yam nyuag me me ais tsis tseem ceeb los peb pheej xav muab tso rau saum public no, pheej xav muab thaij los pheej xav muab tham rau saum public no. Tab sis txawm li cas los tham rau tus uas nyiam mloog, tham rau tus uas nim no nyiam tuaj caum yus, es tus uas ho tsis nyiam caum los kuj tsis ua cas, tus uas nyiam caum nyiam mloog los nim no ho los mloog tej yam uas nws ho pab kom peb txhob laj nyob los yog pab rau peb lub paj hlwb kom tej zaum koj yuav tsis xav raws nraim li zaj lus piav ntawd tiam sis mas ua rau koj lub paj hlwb tawg, koj xav mus rau tom tej, rau koj txoj hau kev koj yuav ua mus tom tej. Yog li ntawd hnub no leej twg ho hais tias nyiam mloog tham lus no ces nim no los mloog kuv tham ob peb lo lus tsis tham ntev thiab, hais tias txoj kev cia siab es ho ua rau peb yuam kev tau li cas nrog rau peb txoj kev ncaws qaib. Kuv yuav muab nim no ib qho me me ais ua piv txwv xwb, piv txwv rau peb txoj kev ncaws qaib. Tab sis ua ntej kuv yuav mus rau qhov kev piv txwv ntawm kev ncaws qaib no ces kuv coj peb mus saib tej yam hais tias peb lub paj hlwb no nws khaws tau tej yam kev cia siab ntawd nyob rau peb lub paj hlwb es tsis pub ploj li yog zoo li cas. Yog tias koj yog ib tug neeg nyiam yos hav zoov li kuv tham no no ces tej zaum koj yuav paub thiab koj yuav nim no xav ib yam li kuv xav no thiab. Muab piv rau txoj kev mus yos hav zoov es tua mos lwj no xav. Tej zaum nyob rau ntawm thaj chaw ntawd mas ib koog hav zoov ntawd, koj tau mus pom ib qhov chaw nyob rau ntawm koog hav zoov ntawd, koj tau mus nce ib tsob ntoo zov tua mos lwj ntawd, es muaj ib tug phaw mos lwj los mas koj xav tua kawg nkaus, tiam sis zaum ntawd koj miss koj tsis tau tua, yog tus phaw mos lwj ntawd mus dhau lawm. Mas lwm zaus koj rov qab tuaj txog qhov ntawd mas koj yeej cia siab ntsoov thiab koj yeej xav ntsoov hais tias thaj chaw ntawd thaum ub kuv zov los ib tug phaw mos lwj ntawd na, kuv tsis tau tua. Mas koj yeej xav ntsoov txog, koj xav rov qab mus nce tsob ntoo ntawd saib tus phaw mos lwj qub puas los, los yog puas muaj lwm tus phaw mos lwj zoo li tus qub ntawd los. Tej zaum koj mus zov mas zov zov kuj los thiab, tab sis mas dua li ntawd ces koj tsuas pom tus phaw mos lwj ntawd ib zaug xwb. Tab sis qhov chaw thiab tus mos lwj koj tsis tau tua ntawd mas koj muab nco mus txog tsheej ob peb xyoos li lauj, yog. Ces mus txog qhov chaw qub ntawd thaum twg ces koj yeej xav tias yog kuv tsis mus lwm qhov chaw ces kuv rov qab mus zov kiag qhov qub ntawd xwb. Txawm nkim koj lub sij hawm xiam lub sij hawm npaum li cas los koj pheej muab qhov qub coj los xav tas li, ua rau koj xav mus nyob qhov chaw qub ntawd tas li. Kuv hnov peb cov laus uas twb tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj rau teb chaws Amelikas no tau tshaj 20 tawm xyoo, 30, 40, 50 xyoo. Thaum twg tham txog lub neej qub qab, tham txog lawv txoj kev yos hav zoov, lawv khuv xim qhov uas thaum muaj ib zaug lawv mus pom ib tug lau nraj dawb es lawv tsis tau tua tus lau nraj dawb ya lawm mas lawv khuv xim. Tham txog thaum twg mas lawv muab tham qhov lawv tsis tau tua tus lau nraj dawb lawv khuv xim. Es peb lub paj hlwb no ces nws khaws tej yam uas li ntawd ces khaws ntev ntev rau peb lub paj hlwb tsis pub ploj li. Ces tej yam no yog tej yam ua rau peb yuam kev. Es kuv yuav muab tham mus rau qhov peb qhov kev ntaus qaib hais tias tej yam peb lub paj hlwb muab khaws li no es ua rau peb yuam kev tau li cas. Nyob rau ntawm txoj kev mus ntaus qaib es thaum koj mus xoob qaib, thaum koj mus xoob qaib, muab qhov no coj los ua piv txwv rau peb. Thaum koj mus xoob qaib es koj mus sib piv nrog lawv cov qaib tos, es lawv tsis muaj qaib haum koj tus, tej zaum koj tus me zog lawm, koj tus poob 1 phaus lawm, los yog poob li ntau ounce lawm, tab sis koj tias xoob ntau, rau qhov xoob xwb ces xoob, ces ntaus ib pliag tej zaum ib dej xwb lawv tus tawm kiag lawm, los yog tias ob dej xwb lawv tus tawm kiag lawm yom. Ces yog li no qhov no nyob kiag hauv koj lub paj hlwb lawm, koj xav tias kuv tus qaib keej. Dhau li ntawd los koj xav tias nim no mus ntaus lawv tus loj zog los kuv tus yeej ntaus tau. Qhov no nyob kiag hauv koj lub paj hlwb lawm. Ces yog ntawd koj mus txog tom game uas ntaus nyiaj lawm, yog tib no na, ces koj yeej xav hais tias txawm lawv tus tshaj kuv ob peb ounce los kuv ntaus kiag, vim tias zaum tag los ntawd peb mus xoob no kuv tus twb yeej ne, kuv tus twb yeej lawm ne, ces rov qab ntaus zoo li qhov qub xwb thiab. Xav li ntawd lawm, ces yog ntawd koj muab koj tus me ntaus lawv tus loj. Dhau li ntawd lawm lawv tus ho me, koj tus ho loj, tab sis lawv tus kuj tsis me pes tsawg thiab, tej zaum lawv tus poob li nim no 2 ounce, 3 ounce, 4 ounce. Es lawv tias kuv tus me zog lawm, muab koj tus laij, es laij nim no ua ib dej 18, laij peb dej, koj cug nkaus xwb. Koj xav tias zaum tag los peb mus xoob na lawv tus twb loj, kuv tus ncaws lawv tus twb nyob tsis dhau ob dej, zaum no lawv tus no tseem me tshaj kuv tus thiab, yuav tsum tsis dhau ib dej los yog tsis dhau ob dej, ces koj cug nkaus yom. Ces yog no koj xav hais tias qhov result nws yuav zoo li cas? Ib tug qaib nws kuj txawv ib tug thiab. Tsis tas li ntawd zaum no koj mus ncaws tom game lawm, lawv tus los lawv xoob txaus txaus, koj tus koj xoob txaus txaus lawm, qhov txawv nws ho zoo li cas? Tab sis mas koj tsis xav txog qhov tias nws yuav txawv ntawd li. Koj tsuas nco ntsoov zaum tag los es koj muab koj tus me xoob lawv tus loj es koj tus yeej xwb, koj tsuas xav ntsoov qhov ntawd xwb na. Koj txoj kev cia siab na, koj tsuas pom qhov ntawd nyob hauv koj lub paj hlwb tas li xwb na. Es yog li ntawd koj xav tias koj mus ntaus lawv, es koj puas mistake thiab koj puas yuam kev thiab? Txoj kev cia siab es ua rau yus yuam kev, yog koj cia siab li no koj puas yuam kev thiab? Ib tsoom phooj ywg, kuv muab txoj kev example me me ais hais tias kev peb yuam kev, yog yuam kev li cas, me me ais li no coj los ua example rau peb nim no xav rau hauv peb lub paj hlwb. Es lwm hnub peb mus ntaus lawv tus qaib, peb mus tom game lawm nco ntsoov hais tias nws txawv thaum peb xoob qaib. Peb xoob qaib tej zaum koj tus los yeej nyuam qhuav xoob tshiab tshiab tsis tau xoob txaus, lawv tus los xoob tshiab tsis tau xoob txaus. Koj tus xub mag qws ces koj tus nim no xub ntog xwb, lawv tus xub mag qws ces lawv tus xub ntog thiab. Tsis tas li ntawd los qaib tsis tau khov txaus thaum xoob na. Qaib tsis tau khov txaus ces nws raug ib ob lam xwb ces nws lub zog tas. Ces koj tus xub raug ces koj tus zog tas ua ntej, lawv tus xub raug ces lawv tus zog tas ua ntej. Tab sis thaum tuaj tom game tiag tiag lawm xoob txaus lawm, ntaus tsis tawm yooj yim li na qaib na. Tus yuav tawm yooj yim mas nws kuj tsis pes tsawg thiab, tiam sis mas yog tus tsis tawm mas nim no tseev li na. Yog koj tus qaib mos ntaus lawv tus qaib laus lawm, yeej txawv. Yog koj tus qaib ntaus nrog lawv tus qaib ua xoob kej lawm yeej txawv li. Yog hais tias koj tus ho keej nwm lawv tus ntawd tshaj deb dhau lawm, mas tej zaum koj yeej tau noj raws li qhov xav thiab mas, tiam sis mas yog hais tias tsuas yog keej me me aiv thiab tsuas yog sib nrawg xwb, ces hais ncaj hais tias koj tus los tsis tawm yooj yim, lawv tus los tsis tawm yooj yim kiag. Es nim no muab qhov no tham ua piv txwv rau peb tsoom phooj ywg sawv daws cov nyiam yug qaib, nyiam mus tw qaib tom game, es kom nim no peb lub paj hlwb tawg los yog kom peb ras xav txog. Es hnub no ces kuv ntsib peb li no xwb, peb mam li sib ntsib lwm lub sij hawm.